Lamsogo North East Tripura channel ni mangpili o ang tong norok logi Risa Debbarma, tini Kokborok koktwma rok wngkha. Bwskangni 27, 28 Semendano kitingwi YTF bodol o Karamchara to Assam tei Panisagar laharo bike rally khlaikha. Tini wngkha Tipra Motha YTF bodolni bwkhaktwi mega bike rally juda juda thaiono khlaijagwi tongo. Bwskangni 27, 28 salmario seminar khlaijakno kitingwi obo haikheno yang 4 number Karamchorani simi Assam Agartala tei Panisagar lahartwi hom dodong khe mega bike rally khlaikha. O mega bike rally khlaithani yak tolwi twidulkha dophano hamjaknai, dophani bagwi khorang tisanai maya gwnang Paritosh Debbarma. Bureau Report, North East Tripura. Belai hambai, tini chwng o jaga o sara Tripura o je chini ADC area no twi laiwi, je joto jaga o no thangwi YTF ni bisingtwi bwskango plenary session tongo, abono twi laiwi no tini o jaga o 25th February bike rally joto jaga khlaima hai kheno tini o jaga o 4 nong Karamchara constituency o. Tini obo belai kheno area kotor, yang 82 mile ni hoite Karamchara ni hoite arombo khe starting khai phai yango, kwbangma jaga rogo guri lai bimani pore o tini o jaga o chini bike rally khlainai rok 150 theke 200 ta ni upor wngmano bike. Tei to phano yang yang piharjakmani bai abo o constituency bai assembly je jaga o kisa pherlai wngwi tongmani bai to phano se borok omswk khe bangkha. Tini belai kheno kha kokom wngo. Tini o jaga o chini, bishes khai chini oro youth je tongnai rok, tini je oro youth tongnai rok, chini dozen song rok tongo, o jaga no starting point khe o jaga no chwng pailainani bwkhago thang tongo. Chini dozen song rokni specially tabuk je new appointed, chini 4 nong Karamchara constituency ni chini Mintu Tripura, bo bo haino belai kheno chaitokma bai, saktarma bai kwtal kwtal appointment wngmani logi logi no phat khe o poja mankha. Hinphano bo abono gabra yaui samung kaham kheno khlaikha. Ang bo ani mansak jora twi ang borokno ungkulok twi bwskang twi borok bwskang simi bo riui tongo, tabuk bo riui no tongo, thinango bo riui no tongnai. Tini o jaga o je 4 nong Karamchara constituency o je bike rally khlaijakmani abo belai kheno success wngkha. Bwskangni salo chwng teibo obono twi nukjaknai. Norok ni media ni bisingtwi ta kok samani yagulo norok, je bwthagwi tongnai rok kwbangma borok rok tabuk oro rest nalaijak, emon khe tei thanda rokni bebostha khlaijakmani. Abo chini bwkhaktwi kheno nwng ang je tongmani je kha kaham borok rok bo kisa bo kisa khe yapharmani yagulo ang baithang bo ani mansak jora twi kisa misa yapharwi tini o program no chwng success khlai laikha. Abo YTF eba youth ni ba sikla ni, sikla phan tini nukjakmani se, o sikla phan bwskangni salo kubuni constituency o tongmani hai khaino o Karamchara constituency no bo teibo kwrak khai nukjaknai, teibo bubagrani logi o chwng oro jotono tongo. Tini o jaga chini sikla rok, sikla ni logi o simi sikla rok simi ya, YTF ni program ni oro khai YTF simi ba youth simi kwrwi, o jaga youth ni saka o je tongnai rok bo haino belai kheno saktarwi samung tang tongo. Chini da Santi bono tang prai jotono logi mano. Chini yang kwbangma no tongo chini leaders rok, o leaders rok ni bisingtwi kheno chwng o jaga tini ni o program no great success khlai mankha. Bwskangni salo borok ni logi o ang bo tongo, bubagra tongo, bubagra bo belai kheno khusi, bubagra je o jaga o 4 nong Karamchara o guardian kwrwi twtwi phano je obo hai khe samung khlai tongmani bubagra belai kheno khusi. Bubagra, आपको हम लोग धन्यवाद देना चाहते हैं। तो हम लोग अभी 4 नंग करमसरा कॉन्स्टिट्यूएंसी की जितना यूथ लोग है, यूथ के साथ, यूथ से भी ज़्यादा जुड़ा हुआ है, बहुत आदमी लोग, बुजुर्ग आदमी लोग भी जुड़ा हुआ है। बुबागरा आपके संग है, हम लोग पहले से था, अभी तक हूँ, बाद रहेगा, बाद में भी रहेगा। To belai kheno bubagra no bo hambai ma rio. Ar bubagra chini bagwi je samung khlai tongo, abo chwng nugui no tongo je bubagra bini saichung ni bagwi ya, ba kaisa hoda ni bagwi ya, bubagra pura chini Tipra dopha ni bagwi choba khlai tongmani, abo chwng kaham kheno saiman tongo. Chini youth president tabuk kwtal je Suraj Debbarma, bono bo hambai rio, bo bo haino bini je tabuk president kwtal chongjakmani yagulo chini takhuk Suraj bini netritwe bo bo kaham kheno twijlwi tongmani bai chini takhuk Suraj Debbarma no bo paiphlaiya hambai. Tei chini o jaga o tini Karamchara constituency hinphano area khopjakya hinphano o jaga o bo je chubachu kisa misa hinwi phano je rohormani chini borom gwnang MLA Paul Dangsu bono bo paiphlaiya hambai. Tei Demsora Kochusora constituency ni je MDC borom gwnang Birendra Debbarma, bobo bini yang khopjakya hinwi phano bo yango chubachu rohormani, bono bo paiphlaiya hambai ma rio. Hwnkhe tam bagwi hinmani le do, abo o jaga ani constituency, ani under o obo hai hinwi ya. Chwng main hwnkha khe Bubagrani naikolmung bai joto constituency nono chwng cover khlaina nango, abo se chini main important. Hwnkhe ang bo haino tini mononi phai o jaga join khai paiglak khamu. Tini jodi no obo Koromsora ni area se hinwi chongwi tongo hwnkha khe, actually o jaga ani nini chongnani kunu kok kwrwi, obo ani area, obo nini area hinwi kunu area khajak kwrwi chini o jaga o. Whole Tripura se chini ADC area no chwng capture khainani nango, chini ADC area ni joto manthai sokthai chini odhikar no chwng tubunani nango. Aboni no kaisa phan, puila phan, block president chini Mintu Tripura, takhuk Mintu Tripura chongjakmani yagulo obono puila youth rokno twiwi puila phan phunukgramani. O puilani phanono tini 150 theke 200 ta bike wngkha. Aboni yagulo chwng bwskangni salo nogo nogo thangwino chwng borok bai kwswngnai, borok bai kwrwngnai, chwng Bubagra bai je chini o jagani bising basango tongnai jotono no chwng kwchar majaro tongwi yang bai yak, yangni yak bai yangni yakno manjugwi chwng samung tangnai. Belai kheno. Bangladesh ni malkhung twi horo drugs phalnai manjakha AD Nagar naimathangrok bai. Wanama singsa koktwma kasai phikha haino hai sal hor malkhung twi drugs baniya khainai Bangladeshi AD Nagar naimwthang rok bai romjakha. Koktwma rwgwi saimankha tang sal horni simi naichomma yagulo kwrak sal hor kuthuk jorao romjakha o Bangladeshi hinwi koktwmao saimankha. Khwnai naidi chini koktwmao tamo sakha AD Nagar naimwthang habanokni OC Bijoy Das. Bureau Report, North East Tripura. গতকাল আমাদের কাছে একটি গোপন খবর আসে যে আমাদের গজারিয়া ক্যাম্পের বাজার এরিয়াতে বর্ডারের পাশে একজন বাংলাদেশি যুবক ঘোরাফেরা করছে। এই খবর পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে আমরা এডিনগর থানার পুলিশ এবং বিএসএফ এম্বুশ পাতি এবং একটি লোককে সন্দেহজনক ঘোরাফেরা করতে দেখে তাকে আটক করি। তাকে আটক করে জিজ্ঞাসাবাদ করলে সে স্বীকার করে যে সে বাংলাদেশি, সে ইন্ডিয়াতে অনেক দিন ধরে এসেছে, ঘোরাফেরা করছে এবং আজকে সে বাংলাদেশে বর্ডার ক্রস করে যাওয়ার সময়, কাঁটাতার পার করে যাওয়ার সময় তাকে আটক করি এবং তাকে আটক করে আমরা থানাতে নিয়ে আসি এবং তার বিরুদ্ধে একটা আইপিপি একটা কেস নিয়ে আমরা মামলা শুরু করছি এবং আমরা তদন্ত করে বের করব যে তাকে ইন্ডিয়াতে আসার জন্য কে সাহায্য করছে। যারাই ইনভলভ থাকে, টাউটস বা ব্রোকার, আমরা তাদেরকেও অ্যারেস্ট করে আমরা তাদেরকেও আমরা এই মামলায় যুক্ত করব। কি কারণে এসেছিল উনি বাংলাদেশ, মানে ইন্ডিয়াতে? এখনো তদন্ত স্বার্থে সে কিছু বলছে না। আমরা ইনভেস্টিগেশন করব, করে তাকে বের করব যে তাকে কে সাহায্য করেছে ইন্ডিয়াতে আসার জন্য এবং তার উদ্দেশ্য কি এবং তার সঙ্গে আরও কে কে ছিল সেটাও আমরা তদন্ত করে বের করব এবং তাদেরকেও আমরা এই কেসে মামলায় মানে অ্যারেস্ট করা হবে। কতদিন ধরে ইন্ডিয়াতে বসবাস করছে? তার কথা মতে সে 1 বছর ধরে এখানে ইন্ডিয়াতে আছে। ত্রিপুরায় কোন কোন জেলায় ছিলেন নাকি ত্রিপুরার বাইরে ছিলেন? ত্রিপুরায় ছিলেন। আচ্ছা, কোথায় ছিলেন উনি? এটা সে এখনো বলেনি কোথায়, কিন্তু আমরা তাকে বর্ডারে যখন পারাপার করছিল তখন তাদেরকে আমি আটক করেছি। যেহেতু পাশের রাজ্য আসামে ইদানিং জঙ্গিদের তৎপরতা বেড়ে গেছে, রাজ্যে বাংলাদেশিদের আনাগোনা বেশি, তার সাথে কি কোনো জঙ্গির কার্যকলাপ বা এমন কোনো কিছু মনে হয়? না, এরকম এখনো অবধি তো কিছু পাওয়া যায়নি, তবে আমরা তদন্ত করছি, তদন্ত করে দেখি। স্যার, তার সঙ্গে কিছু পাওয়া গেছে? তার সাথে আমরা ইন্ডিয়ান কারেন্সি 8000 টাকা আর একটা মোবাইল পাওয়া গেছে, এগুলো আমরা তার কাছ থেকে আমরা সিজ করেছি। ওনার নামটা কি? ওনার নাম হলো আলিফ হোসেন। বয়স? বয়স তার 21, ডিস্ট্রিক্ট ঠাকুরগাঁও, বাংলাদেশ। কোন জায়গা থেকে দাদা? কয়টার সময়? YTF ni bwkhaktwi kotor bike rally khlaijakha Lephunga amchaio manjakha EM Ronel Debbarma. Tini kwrak salni salo YTF ni bwkhaktwi kaisa kotorma bike rally khlaijakha hohom dodom khe. O bike rally o manjakha EM Ronel Debbarma, YTF Lephunga committee ni adong Deepak Debbarma no khobwi kwbangma nangnai soknai adongrok. Khanai naidi chini mangpili ni bisingtwi tamo sakha o bike rally khaimano twiwi. Bureau Report, North East Tripura. Bai kwmai thangbai ka chini laibuma. Hapung hatai twima twisa bebak chini se. Tongthok chathok khe chwngli tonglaimani se. Hapung hatai twima twisa bebak chini se. Tongthok chathok khe chwngle tongwi tongma se. O takhurok, chobao, phaidi chobao. Thansa wnglai sinai. Thansa wnglai sinai. Tini 25 tarik, 25 February, 14 Bujongnagar Wakhinagar nangwi Lephunga ground ni simi chwng je 14 Bujongnagar je elaka tongmani joto jagano chini siklarok YTF ni YG bai bike rally khaijagwi tongo. Tai chwng Bujongnagar Wakhinagar simi all Tripura o no joto amchai no joto ADC constituency o no YTF Youth Tripura Federation ni wngwi o bike rally khaijagwi tongo. Tini o bike rally o chini YTF ni 14 Bujongnagar ni president bo tongo manjak phaikha, borok ni Prashanto Debbarma. Tei chini block president Deepak Debbarma manjak phaikha, tei district ni secretary rok tongo. Tei joto YTF ni adong rok phai manjak phaikha oro. Omono chini thansa ni phan, haikheno chwng bubagrano logwi tongnai, siklarok abo thansa kho, ebong bwskangni salo bo o chini lorai o, chini manthai sokthai mannani je lorai o, chwng bubagrano ukulukti phan ri thangnai. O message no rwi o, tini o bike rally khaijagwi tongo. Boroni simi chengwi bwswk jora paijak. Tini chini Lephunga amchaini simi, Lephunga ground ni simi, yang chini Mandai constituency ni je chaita DC khobjakmani, RC Nagar South, RC Nagar, Laxmipur, Purbo Nabadwip, tei omoni sate sate Lephunga ni under je 10ta BC oro bo thangnai, tai je Simna constituency ni tinta BC khobjago, oro bo chwng bike rally khai, mane rally chopjak gurinai. Tini je rally khaijani tamo message tongnai lukurokno, bo bahai message tongnai? Omono message chwng lukurokno, chwng thansa khai chwng bubagrano logi ri tongnai, chini siklani phan chwng bubagrano ri tongnai, ebong chini manthai sokthai maya chwng bubagrano logi ri tongnai. Sir, tini o bike rally Swlangnam accident, langma chona tongmani banchikha chana mairum tongwi khoroknwi lahar patiwi tabuk hapani sak hamnogo sak naijagwi tongo. Sal brum brumno lahar patimung thak plailiya, koktwma wngkha tang salni horo Bishalgarh hatio Ranjan Saha mungwi khoroknwi accident wngmani koktwma. Koktwma rwgwi saimankha hor bwtharnai brindia rok saimanma log logino Bishalgarh sak hamnogo twlang thangkha hwnwi. Phiyaba belaino sak derajakni bagwi borokno hapani sak hamnogo refer hwn naikha. Phiyaba sak hamnogo kaisa phano ambulance malkhung kwrwi bai belai kheno tungphla laikha Bishalgarh sak hamnogo. Nai naidi chini mangpili o tamo sakha lukurok. Bureau Report, North East Tripura. Just Bishalgarh হসপিটালে দুটা পেশেন্ট এসছে, আরটিএ নিয়ে, bike accident. আর দুটোই মোটামুটি গুরুতর আহত। চেস্টে ইনজুরি আর একটা কোমরে ইনজুরি। এটা নিয়ে আমরা টিএমসিতে রেফার করেছি ফর ফার্দার। কি নাম তাদের? একজনের নাম হচ্ছে রতন সাহা, 28 ইয়ার্স, আর আরেকজনের হরিপদ দাস, 64 ইয়ার্স। ম্যাডাম, দুজনের অবস্থাই তো মানে আশঙ্কাজনক ছিল, কিন্তু একটা পেশেন্ট পার্টির তরফ থেকে একটা অভিযোগ ছিল যে হাসপাতালে অ্যাম্বুলেন্স থাকা সত্ত্বেও মানে হসপিটাল থেকে বলা হয়েছে যে অ্যাম্বুলেন্স নেই। অ্যাম্বুলেন্স তো আছে, অ্যাম্বুলেন্স পেয়ে যেতে পারে। না, প্রথম অবস্থায় বলা হয়েছিল যে হাসপাতালে অ্যাম্বুলেন্স নেই, 102-তে ফোন করার জন্য। 102 হসপিটালে নেই, এটা বুকিং করতে লাগে। না, এই হাসপাতালে তো স্বাভাবিকভাবেই আমরা যেটা দেখে থাকি যে দুটো অ্যাম্বুলেন্স থাকে। হ্যাঁ, তো একটা 102 আর একটা আমাদের অ্যাম্বুলেন্স। আচ্ছা, তাহলে 102 আর একটি অ্যাম্বুলেন্স শুধুমাত্র রয়েছে। বুকিং করতে লাগে। তাহলে শুধু দুটি অ্যাম্বুলেন্স রয়েছে একটা মহকুমা হাসপাতালে। হ্যাঁ। Khorang kotor bai chirigwi mega bike rally khlaikha MDC Dhirendra Debbarma. YTF long live! Long live! Long live! YTF bai luajijak Kochusorani simi Singibil jora bike rally khlaijakha hohom dodom khe. O bike rally khlaithani manjakha MDC Dhirendra Debbarma. Bureau Report, North East Tripura. Norok tini obo bike rally chengkha. Belai hambai norok Kokborok koktwma thumnairokno. Chwng tini sara Tripura haste gwnangwi chini YTF ni bisingtwi twidulmung bai tei Bubagrani dagimungni bisingtwi chwng tini janija ADC constituency wise chwng tini bike rally khlai laio. Hinkhe ani to jehetu o Demsara Kosusara constituency bini geographical chayani bagwi ani some part of nini Koromsora borokno ayang samonu Soilengta bai rohorkha, hinkhe chwng tini oro chwng chini starting point wngkha bwle obo Kochusora bazar chini Tipra Motha party office ni simi chengwi chwng tini chini route map chwng thangwi Rajkandi, Khotiksora, Golokpur, Somrusora, back khlai phai Sringirbil, Ponchamnagar chwng stop point khainai. Nongro chwng do nukha kwbangma bike ni logi o khoroknwi khoroknwi khe achukjak ba. Khorok bwswk tei koita bike rok phaikha na? Emne chini estimate to 295. Er moddhe chwng hisab khlaibai manliya tabuk, abo hwnkhe belai jora thangnai chini thani yago jora bo kwrwi ebong long distance ba. Hwnkhe oneke tini madhyamik porikha tongo, baksa nijeni chwraino school rok twlang thango, aborok baksa lamao tongo, borok joining khainai, baksa ba phaimaya, omo bagwi 200 above tongnai. Bo bahai naharmungno twi norok tini bike rally chengkha ba? Bwskango ni YTF ni plenary session tongo, ebong tini bwskango je chini Tiprasa Accord khlaimani abono tai dakti dakti dorinani. Tini ni Kokborok koktwma aswk jora twi no, salbrumni Kokborok koktwma naimanani bagwi chayogwi naitongdi North East Tripura channel.